Bia kä mal, bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ rɔ dan pal piny bi kɔn ruac tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela kä gaat tin la gaat Nuäärä tin kɔn tin te rɛy wec kä Asosa. Cia jɛ liŋ ɛn ɣöö ci gaat Nuäärä tin kɔn tin te rɛy wec kä Asosa tëë ca kɛp kumɛ Asosa kä Ethiopia ci tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn wä kä Gambela. Ɛn täämɛ ruacɛ pay kɛnɛ jakä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi dɔ̱diɛn. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ ŋot kɛ rɛy kaländan cakɛ kɛp thi̱n ɛ dec ni Ethiopia. Ɛ kɛn ni ɛn täämɛ nɛ cuc nɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱thdan ti ni thi̱n kɛ ɣöö ca nɛ kɛp kä thil gua̱a̱ mi wä ni thi̱n. Bia ruac ɛmɛ bia jɛ kulɛ liŋ ɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ mi bɛc bɛc mi jek kɛn ɛ bɛ jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl ɛn canɛ jɛ liŋ kɔn diaal kɛɛl. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ te nak kɛ jɛ guɔ̱män kiɛ ta̱a̱ in te nɛ kɛ jɛ rɛy kal. Ya, te nɛ kɛ ɣöö kɔn nɛy dee naŋ Gambela thuɔ̱k la dee nɛ kɔn nɛn ti cop ti. Duɔ̱ɔ̱r cɛ kulɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö jɔɔcɛ thilɛ thurbil ti bee ti naŋ nɛy ti bi nɛy bi naŋ wi̱c guɔ̱mi. Kɛ nyɔk ci kɛn go̱o̱r nyɔk ɣöö dee na loc wi̱c lɛn guɔ̱mi la ci kɛn cak nɔŋ ni jɛ. Kä mɛn rɔ̱diɛn, jɔɔcɛ mi ci raan wä jiɛn ɛ yɔk wi̱cdɛ. Bi kɛn go̱o̱r ɣöö dee kɛn duec kiɛ dee kɛn go̱o̱r dɔ̱ŋ dee kɛn mac duec la ɣöö dee kɛn ma na duac mac. Ce̱tkɛ ta̱a̱n kun iri ji̱ kal kɛ jɛ ci nɛy rut lo̱ŋ. Kɛ kɔn in te duɔth jɔk ci nɛy rut lo̱ŋ kɛ ɣöö jɔɔcɛ ni in kuan i̱ cam nɛy ɛ kiɛ ta̱a̱ in te nɛy kɛ ji̱ kal. Kuan bi kɛn a kulɛ ka̱p kɛ ruth, ruth mɔ jɛn ba kulɛ cam ɔnɔ. Yɔ ba ji̱ moc kɛ ji̱ kuoth kä yɔ ji̱ ram kɛl mɔ bi dun kulɛ wä cam dɔ̱ŋ bi cam kɛ jɛn kɔr nin kɛ kɔr nin da̱r wä kɛ kɔr ca̱ŋ kɛl dɔ̱ŋ der thuk mi ŋuan yɛn kɛ dɔ̱ŋ mi ŋuan yɛn dɔ̱ŋ ruth kɛ kuoth. Dɔ̱ŋ cɛ ni ti ŋuan cɛ kɛ dee luaŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ jɔɔc dɔ̱ŋ thal kɛ ni ram dun ram dun ba kul lɛl jɛ mɛth. Ruth mi cam kɛ thilɛ katdɛ, kä thilɛ dhiet in ca ŋun kɛ jɛ cäŋ ɛ bäthɔl cäŋ lɛn na thukir mi kualɛ cam jɛ ɛn ɛmɔ. Thilɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ku bɛc kɛ ta̱a̱ in ci nɛy ku rut kɛ jɛ kɛ kɔn ni̱n tɔ̱ ci nɛy ŋua̱ŋ walɛ ɛlɔ̱ŋ kä jɔɔcɛ kɛ la kɛn ɛ jiök run ba thurbiɛl ba kɛ nɔŋ kiɛ thurbiɛl bikɛ ben bikɛ yɛ bä naŋ. Ci nɛy ku ŋua̱ŋ wal kä jɔɔcɛ ci nɛy ŋua̱ŋ kä thurbiɛl bikɛ ben kä ci kɛn cup. Mɛn mi ci nɛy go̱r rɛn ɛ jiɛn ji̱ kal ɔnɔ. Dee nɛy wä raar ci nɛy kɛ jiök bi nɛy loc gua̱th ti no̱ŋ yɛn ɛ thi̱n kɛ no̱ŋ yɛn ɛ ji̱ ruɔp nɛ bi nɛy loc rup bi nɛy loc lät. Wa bi nɛy thi̱n. Ram mi te yio̱w bɛ jiɛn bɛ wä Gambɛl ko ram kɛl wä yɛn kɛp dɔ̱ŋ tini ni naŋ diɔ̱k kiɛ tini niɛn kɛl ni da̱r wä. Cia no̱ŋ guɔm mi thilɛ rial mi te jɛ. Kɛ nyɔk dɔ̱ŋ kɛn cie mani jɛ moc yio̱w kä cuc na guɔm. Jɛn ta̱a̱n ci nɛy ku la̱t kɛ mɛn ci nɛy kɛn ci nɛy ri liŋ kɛ cu nɛy wi̱cda cu buɔ̱m la dee nɛy jiɛn. Mɛn mɛn ci kɛn lo̱k cikɛ nɛy lɛ lɛŋ la lɛl kɛn pɛl. La dee nɛy pɛl mɛn ci nɛy lɛ pɛl ɛnɔ. Bun nɛy cuŋ kä kɛ. Ɛ thian ni mɛn ci kuäär ma kɛl kɛn cɛ ben guɔm cɛ ben rɛy kal ti nɛy thi̱n kä kɔl ti guɔm ɛnɔ. Wa ca nɛy bi la̱t thi̱n. Jɛn cɛ ku bi ruac kɛ nɛy tɛ. Jɔɔcɛ ta̱a̱ in cɛ la nɛy. Ta̱a̱ mi kɔc kɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath ni kä ci tha̱a̱ŋ nath ca nhɔk kɛn ko̱ cɛ lɛ wä kɔn ni naŋ diɔ̱k bia liɛp rɛy kalä kɛ. Kä kɔn ni naŋ ni ram kɛl thilɛ mi camɛ thilɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ derɛ ruth mɔ derɛ kulɛ kuk katdɛ kiɛ derɛ kulɛ kuk thokir wal dɔ̱ŋ derɛ kuk cak. Thilɛ yio̱w ti bɛ kɔk ruth bɛ kual ŋun kɛ ruth cam kɛ ni puɔ̱ny ni baŋ kɛ Gɔaa yɛ, jɛn ca liŋ ɔ kä gaat Nuäär in kɔn te rɛy wecin dui̱ni kä Asosa ɛn ɣöö cuc kɛn. Kɛn go̱r kɛ luäŋ mi di̱i̱t cikɛ mɛn ca liŋ, kä kɛn thiec kɛn kumɛ Gambɛl kä ɣöö dee kɛ luäk mi tëëk duɔ̱ɔ̱p dee luäk kɛ kä ɣöö kɛn i̱ thilɛ thurbiɛli ti jiɛn kɛ kɛ rɛy wec kä Asosa ti dee kɛ wä kä Gambɛla kɛ jɛ. Cäŋ ci kɛn wä kual kɛn rɔ̱diɛn mi la tuɔɔk ca kɛ nhök ɣöö kɛn dee kɛ jiɛn. Gɔaa yɛ, ɛn lär dɔ̱diɛn rɛy wec kä Ethiopia kiɛ kä Addis Ababa kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ ci gua̱th ko̱kä mɛn di̱i̱t ɛn cɔal kɛ Markato cɛ waŋ. Tëëkɛ ti̱c mi ci waŋ thi̱n kiɛ gua̱th mi ci waŋ thi̱n. Ci riɛk mɔ cɔɔd lar ɛn tɛmɛ ca lat ɛn ɣöö naath thi̱n yieny kɛ jɛ rɛy wec kä Addis Ababa. Kuac kä mɛndan ɛn lär rɔɔdɛ rɛy wec kä Addis Ababa mi waŋ kɛ ni jɛ raan kiɛ dɔ̱ŋ ci waŋ ni jɛn kiɛ waŋ kä ruaadɛ ka̱n ni ŋa̱c. Ŋäc kɔn ɛn Addis Ababa tëë ni ti ŋuan lo̱ŋ ti la jɛ mal a go̱r ɛn dɔ̱ŋ dee kɛ rik dee kɛn kɛ la̱t cɛ mi ŋäc kɔn ɛn wen. Go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Addis Ababa dee kɔn ka̱ liŋ, ɛ jɛn da̱a̱n go̱r ɛn ɣöö dee nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ wä kä Nasir kɛ riɛk ëë da̱a̱n cɔɔd la̱r rɛy wec kä Nasir. Tëëkɛ ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ gua̱n di̱t kɛl mi cɛ nya jiök ɛn ɣöö mɛn ci rɔ la̱t kä Nasir kɛ kɔr gua̱th ëëdan ɛ ci naath cikɛ li̱w thi̱n, kam dee ni kɛn ni tin kɔn la ji̱ wec, kɛ kui̱ rik kɛ mëëdan ɛ ci tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ cek kiɛ kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ. Mëëdan kɛn kɔn ŋa̱c ɛn gɔaa ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ tuɔɔk ɛ di bia jɔwdɛ bia jɛ liŋ kɛ kɔr rɔɔdɛ, can jɛ liŋ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɔɔr ɛ la̱t kɛ jɛ. Mi cia nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ mi cä thil ɣɔk, ci yɛn ɛ pen ciek, gatdä cä rɛ bɛny piny kamɛ jɛ. Ca jiö ciek gatdu. A gat gua̱n ɣɔk. Mi ti ɣɔk kuɛnɛ. Biɛ wä naŋ gatdä kɛ. Bi wut ɛmɛ ba ben ka̱m ɣɔɔku bɛ wä kɛ gaatkɛ bɛ wä kuɛn kɛ ciek kɛ dɔ̱diɛn cɛ wä nɔw. Cɛ rɔ pur rɛy luɔk. Cɛ gat käp. Ala wä kuëë rɔɔl la bar kɛ gat kuëë lɔ ŋa̱c kä ma tɛkɛ. Ɛ jɛn ruɔm köör ɛn gua̱a̱mɔ. Ɛ jɛn kun nɛy da̱ŋ wäl diɔ̱k kuk la duɔth ni rɛy rɛɛk ni wanɛ mɔ ɛ cäŋ ɛ kuëë ka̱n ni cop. Cu nɛy wäl diɔ̱k duɔth kɔɔrɛ ni wanɛ mɔ. Aŋotdɛ ken ko̱r mi bi wä tiaap bi rɛy cieŋ tɔr juɔc ken ni cop. Ken ni cop ŋotdɛ. Nɛy da̱ŋ wäl rɛw kɛ puɔ̱nydɛ. Cukɛ duɔth ni rɛy rɛɛk a ka̱n duel wal a ka̱n ni cop. A guay, cia jɛ liŋ mandan cuɔt a la̱t, bia jɛ liŋ ko diet kɛl kä di̱t tin kɔn tin ŋäc mandan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir, jɛn jɔwdɛ cia liŋ ɣɔni. A gua̱a̱th mɛ banɛ ruac dɔ̱diɛn banɛ jɛ liŋ rɛy wec kä Sudan. Ŋäc kɔn Sudan tëë ko̱r ca lat ɛn walɛ nɛnɛ. A la kum mɛn cɔal kɛ RSF kiɛ Rapid Support Force wa kɛn ci kɛn rɛy nhial mi no̱ŋ kɛ kuän ci kɛn a bo̱k. Kɛn rɛy nhial ɛmɔ, kɛn ni nyuur. Wa teni kuän rɛydɛ. Ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ rɛy nhial mi ba bi bo̱k ni jɛ kɛ kɛ, ɛ kumɛ mɛn daan ɛn la kumɛ Sudan ɛn nyieny kɛ kɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɛmɛ ɛ mi ca lat ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk kɛ ta̱a̱ daan ɛn ci ri, kɛ ta̱a̱ daan ɛn lɛ rik rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn daan di yɛn liŋ kä tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱rɛ jɛn wä bä yap dɛt bä kɛ mɛn da̱a̱n a tuɔk rɛy wec, kä wec ji̱ Jews kiɛ wec ji̱ Israel. Kamdiɛn kɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Iran. Gua̱a̱th mi ala mɛn ca lat ram mɛn da̱a̱n ala kuäär Israel. Jɛn ɛ ram mi wä Israel wec jɛ thiap ɛn kɔn ɛ jɛ. Kä ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n wä mɛn bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɛŋu. Kɛ ŋäc kɔn ɛn Israel kɛnɛ wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti ko̱r kɛ kɔr gua̱th mi bäär ɛn täämɛ, kɛn i̱ ram mi wä rɔɔdɛ mat thi̱n, cɛ bi gɔaa kɛ jɛ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn gua̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, ɛ bɛ nyɔk nuŋ lɛr kɔ̱kiɛn kɛ gua̱th ɛn bɛ go̱r jɛn wä bia nyuak naath thi̱n kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer Online TV. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ lam ni car lam ni jak gɔ̱r piny gua̱th ɛmɔ ɛn bia tekɛ mal, bye bye.